Burung merak berasal dari Asia Selatan, terutama di India dan Sri Lanka. Namun, burung merak juga dapat ditemukan di berbagai wilayah lain di dunia, termasuk Asia Tenggara dan bahkan di beberapa negara. Sebagai burung hidup dalam penangkaran, habitat alami burung merak banyak dijumpai di dalam hutan, padang rumput, dan semak belukar. Ciri-ciri khas yang dimiliki burung merak antara lain bulu yang indah dan berwarna-warni, ekor panjang dan lebar, serta suara keras dan khas. Burung merak dikenal karena keindahan dan keanggunannya, serta sering dijadikan simbol keindahan dan kebanggaan dalam berbagai budaya. Mohon untuk di-subscribe. Terima kasih.